Amen, amen, amen. Yabona, umuntu akaphiwa yonke into. Kube uyaphiwa ngabe umbonaphi wena, umbonaphi wena? Athi-ke lo mnye, ngimbona lapha kimi, ehlanzi hliziyo yami. Amen. We have just read from the book of Psalm 36 from verse 1 to the end. We also read from the book of Jeremiah the prophet, chapter 37 from verse 3 to 21, as well as in the letter to the Corinthians, first letter to the Corinthians, chapter 14, verse 13 to 25. We also got some brief history from Teresa, this one of Avila. Ngase ngithi this one, Teresa, is one of our clergy lady that we have, fortunately, in this region of Hoho and in this archdeaconry of Western. So we are so, so happy and we are so blessed. We also pray for her today as we pray for Teresa of Avila. So we also pray our own Teresa as well and all the Teresas, that may God continue to make them the forerunners of Christ and the people who will, by their life and example, invite others to Christ. Amen. Let's pray. Nkosi, sivule emehlo sibone, sikulandzele, sithabe, sihlale nawe njalo njalo. Livi lakho libe impilo kithi. Kuzethi, Nkosi Jesu, kungasitakali thina sodwa, kodwa nabo bonke, Nkosi, labathabela kubuya kwakho Jesu, manje nanini. Amen. Bazalwane, ngithinteka kancane lapha. Sesifunde imibhalo. Itolo sifunde verse 1 and 2 kulo Jeremiah chapter 37. Excuse me, kumbe briefly. Sedekiah umsa waJosiah wabekwa waba yinkosi yakaJuda, abekwa nguNebuchadnezzar inkosi yaseBhabhiloni, wabusa esikhundleni saJehoyakin umsa waJehoyakimu. Yena netinceku takhe letatin singathile kanye nebantu nje belive abazange sebakwanake emavi labekhulunywa nguSimakadze ngemprofethi Jeremiah. So kuyangithinta nje lokho, bazalwane, ekuseni kwekuthi kuke kube nesigaba la khona abantu tinto nathi bahambela kahle, bangawanaki emavi aSimakadze lawakhuluma asebenzisa bantfu labababonako, lababatiko, labane-history nabo. Umuntu acabange kwekuthi angangitshelani sibani lolo telwe tolo lokho, angangitshelani sibani akhule kangaka, angangitshelani sibani angakwati nekubeka kahle ngelulwimi lwesiSwati, angangitshelani sibani angenalutho. So those are the things lokhanda ukuthi tisilahlekisela ngalomkantsha we-message yaNkulunkulu. Lokunye lengingathi angibeke nje ngiseselapho ukuthi uNkulunkulu ingathi iyamjabulisa into yokusebenzisa loku lokudzelekile noma loku lokubukeleka phansi, lokungenagama. uNkulunkulu ubutha kona lapha phansi atokusebenzisa for his own glory, ngoba uma ngabe asebenzisa abantu beligama kulezi isikhathi, singasho ukuthi ah, vele kufanele, ngoba lo muntu lona naye atibone afanele. So uNkulunkulu akafuni sithi kufanele nemuntu simbone afanele, naye atibone afanele, kodwa ufuna uNkulunkulu sibone yena afanele. Siphinde sibone yena uNkulunkulu ukuthi vele uNkulunkulu uyadenta tintfo atente ngalokungesilutho, ngalokungasibani, ngalokungenagama. So nguNkulunkulu ke loyo losebenta tonke tintfo ngendlela lenjalo. Lana ke siyafundza, siyambona uNkulunkulu uveta tingoni letitsite. Ngibe nembuto ukuthi Sedekhaya wedzelelelani? Umedzelelelani uNkulunkulu? Itolo ntambama ngikhulume ngale gama lithi impulse. Le gama lithi impulse lisingisi. Lisho umuntu lekathi nakathatha i-decision angareflect, abuyise onke ama-facts kwekusho lokhu. Uma ngabe ngikuthatha kanje, i-principle mbambambamba ithini? Umuntu akuthathe without understanding i-principle, abese ujala kuyo-implementa, and ndithi nasetimshaya kutholakala ungazi ukuthi kuhlekiseka ngaye. Ndithi nasetimshaya abone ingazi ukuthi akusithi kukhonta uNkulunkulu, but umuntu lothi nakathola letinto abese uhlala phansi, u-involve ingqondo yakhe kule tinto kwekuthi lokhu lokufuna ngikwente kunanawa ema-implications noma kunanayo imithelela leyitakwenteka ezingisukuma mine ngithatha lunyawo ngiya phambili. Kuyavela ngala encwadini yakubaseKorinte la sifunde khona kubaseKorinte sahluko beqala sahluko 14 verse 13, uthi lo mbhali, ngakho ke lokhuluma ngetilimi akakhulekele ukuthi akwati kutihumusha. Yini isizathu salokho? Ngobe nangikhuluma ngetilimi kukhuleka umoya wami, ingqondo yami ayisidakali. Kusho livi laNkulunkulu lithi ingqondo kumqokwa kwekuthi kufike la khona nayo isidakala khona, ngoba siphila emhlabeni la khona ingqondo idlala inzima lemqokwa. Athi lapha ku Romans chapter 12 verse 2, ningalilingisi lelive, kodwa niguqulwe ngekwentiwa kabusha kwengqondo yenu. Niguqulwe ngekwentiwa kabusha ingqondo yenu leni, khona nitekwati kuhlolisisa lokho lokuyintsando yaNkulunkulu. Lokho ukuthi le ngqondo ifuna iguqulwe, kungakathi khulekela kuhumusha, ngoba awunohumusha ngale ngqondo yenyama, but ifuna le ngqondo yakho ibe ingqondo leseyembululekile, leseyigeziwe, leseyingasesi-selfish, leyitawuthi nayibuka tinto taNkulunkulu itibuke at a wider scope. So ke athi uthi umbhali nikhulekele kwekuthi nisenta lokho letingqondo tentibe part and parcel yalomsebenzi, khona nitakwati kuhlosisa lokho lokuyintsandvo yaNkulunkulu, nikwati lokuhle nalokwemukelekako nalokuphelele. Yingqondo leyiguquliwe le kwathi kuhlolisisa leyathi lokuhle, lokwemukelekako nalokuphelele kwaNkulunkulu. Umpostoli Paul ke ukhuluma lamagama kwethi le ngqondo ufuna isitakale, ngoba uma ngabe umuntu atokhuleka akumoya and akhulume lolu lwimi lolu lethiwa kumbe lungetelwa unyuswa lwetingelosi, is a glossoralia a language. So lolu lwimi lolo lukahle kulesi isikhathi, but kukhona la khona uma ngabe sisebandleni kutawukhulunywa ngetilimi. Athi umpostoli Paul adihunyushwe, ngoba abantu batawusho njani ukuthi amen? Uze wafaka emagama la langathi abuhlungwana. Uma ngabe ufunda livesi laka-23 uthi libandla nalihlangana ndzawonye lisuke lonke likhulume ngetilimi bese kungena labangativa nome emahedeni bangete basho yini ukuthi niyahlanya. So asingavuli any room letawukwenta abantu bakhulume kabi ngaloku lokuhle lokwentiwa nguNkulunkulu. So lokumqoka kwekuthi atihunyushwe ebandleni. Nangabe kunjani atiprofetha atikhulunywe ngalokuvakalako. So lana sibona ke Sedekhaya inkosi lebekwe nguNebuchadnezzar. Kuthiwa lapha yena netingcebo takhe nawufunda verse 2 letatimsingathini kanye nebantu nje belive abazange sebawanake emavi labekhulunywa nguSimakadze ngemprofethi Jeremiah. Yinto ke lena lebuhlungu kwekuthi useva kweqala lesihlalo lohleli kuso unikwe ngubani, and kunebantu labanikwa tihlalo bayohlala kuto. Umuntu lokunike lesihlalo automatically ufuna ukuthi useve ema-intentions akhe, tinjongo netinhloso takhe. Angeke umuntu akunike isihlalo, akunike ilicense, ubese uyophambana naloku noma nalo muntu lokunikele tinto leti. Lana ke unikiwe uyetama uhlonipha inkosi yaseBabylon, but later on siyeva ukuthi wabese uvukela lenkosi ngokuthi afune emabutho aseGibhithe kuFaro lekatokuta atomsita. Ubekwe kule nkosi yaseBhabhiloni, nyalo sofuna uvukela inkosi yaseBhabhiloni, so uyawufuna futhi lusito kubantu baseGibhithe la khona bakhishwa khona abantwana baNkulunkulu ngenxa yekugqilateka. Uyabona, Sathane uke akwente kube mnyama ukuthi mpula nhloko kwekuthi lento uphume kuyo ikulimata, uphinde kubone wena ukuthi ikhona la ingakusita khona. So ke inkosi umprofeti Jeremiah waprofesaya inkosi Sedekiah sesiyayibona manje, seyiyamfuna Jeremiah ukuthi akalethwe la atoprofeta, seyiyamfuna. Uyafika Jeremiah uthi lalela la lamabutho aseGibhithe letako atawujika nala aseBhabhiloni atojika, kodwa iBhabhiloni itawubuya itawuthumba lelive ibese ishisa lamadolobha langa lamahle kangaka, iwashise kusale kungumlotha. Nihambe nine bantu bathunjwe bayiswe eBhabhiloni. Ukhuluma lamagama lana labuhlungu lasikako. Yinye indzawo yekubalekela bangcwele ngetikhatsi letimatima, kubita ukuthi sibalekele kuJesu, singabalekeli kubantu, ngoba kude lusito kubantu. Noma bangaba nema-ofisi laphakeme babitwa ngetigaba letisetulu, but lithi liBhayibheli kude lusito ngisho nasetikhulwini alukho lusito, lusito lukuNkulunkulu kuphela. So-ke lana uyabuya Jeremiah, uyayikhulumisa, uyayiteka le ndzaba. Uyasuka lapho Jeremiah uyahamba, nakahamba uthi asengiyolungisa tindzaba takethu. Lana ngifunde khona ukuthi umvesi 11 kwathi impi yaseBhabhiloni nase icanzekile incanzekile yashiya iJerusalema ngenxa yemabutho akaFaro, naJeremiah wase uyalishiya ledolobha waya evenda kaBenjamini ukuthi ayewuthola naye sabelo sakhe selifa emkhathini wesive sakhona. Kodwa wathi nakafika esangweni lakaBenjamini, umphathi wabogadzi libito lakhe lekwakunguJiyiri umsa waShelemiya umsa waHananiya, wambopha wathi kuye, uhlubukeleni uhlubukela kubaseBhabhiloni. Jeremiah wathi akusilo liqiniso lelo, angihluphekeli kuya kubaseBhabhiloni. Kodwa Jeriya akazange amlalele, esikhundleni saloko wambopha Jeremiah wase ummikisa kuto tiphathimandla. Ayikho-ke into lebuhlungu ukuthi sewuprofethile, uyabona into lefika ibe buhlungu uma ngabe ukhonta uNkulunkulu noma usisebenzisa uNkulunkulu. Everything loyentako, it must be tested at some point. Uthi Jesu nakakhuluma lapha evangelini, uthi sisebenzi masibuya kuyolima noma sibuya kuyokwelusa, sifika la khaya sikhande umnumzane ahlele, athi umnumzane ngentela lokudliwako ngidle nginathi, utabe sewuyadla sengiqedile mina. Lokho kwentiwa kusho ukuthini kithi thina emaKristu? Kusho ukuthi ipride yokuthi sesisebentile, ngoba nawulimile welusa kahle ngoba njani, kuba nale pride yokuthi ngentile, ngingumfundisi, ngibathandazele baphila, ngiphe abantu ukudla, nginakethe izidingo tebantu kwaba njanjanyana. But that sense of pride ifuna ikhishwe ngokuthi you are still nobody. Kusafanele ukuthi uguqe phansi uyoseva, useve umuntu lebekahlele. So uNkulunkulu unendlela yokusibhajada kwekuthi mase usebenze, wasebenza, washikaneka, washayelwa tandla, wabonga, kube sekuta into nje letakubhajada njengaSamson. Wabhajadwa nje ukuthi sekabulele over 1000 wemaFilista ngemhlathi wembongolo, angathi how many thousands, but uNkulunkulu waletha nje koma lokwakucishe kwambulala, atombhajada ukuthi you are still a human being, you still need to depend on me, kwekuthi uthole tintfo, ema-resources uwacele kimi. Kanjalo baningi naboJohane bammemetela kwabanjani, ekugcine kwabhajadeka nje ukuthi aye ejele, agcine ajutshwe inhloko. So-ke uNkulunkulu unendlela yekukhokha ipride sesisebentile. So bese sigabeni esikhulu ewaniketwa kwakuthi uyinduna yetemafa, noma ungu-archdeacon, noma ungumbishop, archbishop, noma kube nje khona into leta bhaja kancane izokhokha lento lena leyilapha kuwe, ubese usala wathi ukuthi you are still nobody. It doesn't matter what position you occupy, it doesn't matter how many people bakushayela indeshela, but there is a point la khona uNkulunkulu atokukhama khona, futhi akukhame ngento le very minor, akukhame ngento lebukeleka phansi. Angithi ngitophetha bazalwane, singene emthandazweni. Lana siyeva ukuthi Jeremiah waboshwa. Uyabona, kusebentela uNkulunkulu sometimes, noma kusetshenziswa uNkulunkulu sometimes, akukwenzi ube ngusuperman. You are vulnerable, uyinto lengaphuleka kalula. Nangabe usebentela uNkulunkulu, umsebentela ukuleli leli, uhlazeke in such a way that humiliation, everybody athi, "Hawu, besithi uyakholwa, sewuboshiwe, nangisebamise emabhokisini, kani wentani?" uNkulunkulu utama kubhajada lento le icabanga ukuthi uthi cabanga ukuthi ungiyo. Nakuba sokwentile umsebenzi waNkulunkulu, umfunde Psalm 115, lihubo 115 lelithi, "Akungabi ngithi, Somandla, akungabi ngithi, kodwa ludumo aluye kuwe. Not to us, O Lord, not to us, but let the glory be unto your name." Yenta sure ukuthi uyongena kulo msebenzi, umbathi overall yalo msebenzi oyowusebenza, usebenza on behalf of God, awusebenzi on your behalf kwekuthi kukhuliswe ligama lakho, kodwa kwekuthi ligama lasimakadze likhule. Uma ngabe imbongolo ibigibelise uJesu, yaseva ipurpose yokummikisa eJerusalema. MaJesu afikile eJerusalema, asiyati yabe seyishonaphi, asiyati yabe seyiyayithola yini inhlonipho, but let us know that our respect and honor. Is when we serve the Lord. Is when we know where everything we do, it is not out of our own ability. Akusingoba ufunde tifundo tetheology letinkulu, akusingoba wena uye wahlupheka kakhulu kungakho namuhla ubusiswa ngale ndlela. It is because of Christ in you, the hope of glory. So that's Paul says. He says this is a mystery that has been hidden for ages, and it has pleased God to reveal it in our days, and the mystery is Christ in you, the hope of glory. So ngiphetha ngalawo magama kwekuthi noma ngabe zosebenze kangakanani, yathi ukuthi you still nobody and you owe everything to God. And may God bless us all. Amen. Babe, sesibongile Nkosi uNkulunkulu mnikati wemandla. Sibonga kubona impilo yaJeremiah sikatixelela enkosini Sedekhaya ukuthi awu, kodwa sono lensendile yini embusweni waSathane? Kusono lokufuta lombuso, kusono lokwekuthi wena sowusite nangu lebekufanele ukuthi ahlekwe, ahalatiswe, abonakale kuyinto lengenangqondo. Kusono lokho embusweni waSathane kubuqala, ngoba Sathane ufuna kwangathi bonke bantu kungahlekiswa ngabo, kungaba nesici thizeni lekutawuthathwa sona sisetshenziswe against bona. Babe, siyathandaza, sithandazela all ministers, especially every Christian across the board labenta umsebenzi, labanye nkosi babothishela, labanye babonesi, labanye batisebenti ngekwahlukahlukana kwematiko ahulumende, labanye bakuma-private sectors, labanye bayatisebenta ngetindlela letahlukahlukene. But labo bantu nkosi, labanye bathi kandla kangangoba baba bethe isikhathi sabo, kodwa ekugcineni konke sibathole Sathane kwangathi sobahuthula phansi. Kani Nkosi uyasikhanyisela kwekuthi nakuba sowusebenze kangakanani, nakuba ukhandleke kangakanani, we still have to remember that we are still mere human beings. So Lord, we pray this in Jesus' mighty name. Amen and amen. And may God bless you and watch over you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kindly on you and grant you inner peace, such that the peace of God that passes beyond all understanding will continue to keep your mind and your heart in the love and knowledge of God and of his dear Son, our Lord and Savior Jesus Christ, and the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. Thank you. Thank you, Bazalwane. Please continue being available for others. Though God will always remind you wekuthi you are still a human being. Akuthi tshu kancane kutokuphuma lento yokucabanga ukuthi ulutho when you are just nobody. No matter what position you hold, no matter what claim you are, but God will always bring a thorn into your flesh to remind you that you are still here on earth and you still has to depend on God entirely. Please do like, share, send hearts, and people of God will be helped wherever they are. Amen and amen. Babe lolungile, sesibongile Nkosi egameni likaJesu lomusa lo.